Sesamenikene. Sakancan punika ngayun sesira ngaputra ri sampune suwe Ida Sang Prabu marabian, nah, nika mapakayun mangda Ida maduwe kaputra. Bane kailehin antuk caru pakulap daging punika embekan. Kalawan cokul niwedya. Maka sami sampun taler kadagingin punika antuk ulam yadnyane. Yen amas saluir nika marasa. Sane sampun kacampur raris sakancan sane marasa utama. Rikala Ida Sang Hyang Biubian. Sampune puput Ida Sang Maha Agung. Nal. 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 Keren orang. Anda sebut ke YouTube. Ikan carane. Iya, nama YouTube.